Malawi Today. Madzulo abwino, muli ndi ine Dave Gadama. Poyamba nayi mitu yake. Zipani za Democratic Progressive, DPP, ndi Malawi Congress Party, MCP, zikupitiriza kulozana zala pa mavuto amene dziko lino likukumana nawo. Bwalo la milandu lagamula kuti chisankho cha phungu wa ku Nyumba ya Malamulo mdera la Mzimba Hora chichitikenso. Ndipo mu nkhani zina, Malawi Electoral Commission, MEC, yamaliza ntchito yopereka zipangizo zonse za chisankho chapitachi ku Nyumba ya Malamulo. Tili ndi izi ndi zina zambiri. Ngati mungakwanitse, tiyeni tikhale limodzi. Zipani za Democratic Progressive, DPP, ndi Malawi Congress Party, MCP, zikupitirira kulozana zala pa mavuto amene dziko la Malawi likukumana nawo. Pakadali pano, boma la DPP laloza chala chipani cha MCP ati pokanika kumanga sukulu za sekondari 250 zimene zinali m'mapulani a boma la DPP. Poyankhula mnyumba ya Malamulo Lachiwiri, nduna ya maphunziro a Bright Msaka yati ndondomeko ya Secondary Education Expansion for Development inalephereka pansi pa boma la MCP kamba ka ziphuphu ndi katangale. Phungu wa Nyumba ya Malamulo wa dera la Zomba Chingale, a William Susuwera Banda, anafunsa ndunayi kuti ifotokoze zifukwa zimene zidapangitsa kuti boma lilephere kumanga sukulu zonse zokwana 250 za sekondari zoyendera zimene bungwe la USAID linkathandizira dziko lino kumanga. A Msaka anati sukulu 60 zokha pa sukulu 250 adazimanga kamba kuti boma la chipani cha MCP lidalephera kugwira ntchito popanda katangale. Iwo anati izi zidapangitsa kuti madera ena asapindule ndi ndondomekoyi, pomwe dera la phungu aliyense linkayenera kupindula nawo. Wachiwiri kwa mkulu olimbikitsa mwambo ku Nyumba ya Malamulo, a Monica Chang'anamuno, anati ndiodabwa kuti a Msaka analoza chala a MCP kuti ankachita katangale pamene bungwe la USAID lidapereka kale lipoti la momwe ntchito yomanga sukuluzi idayendera. Wachiwiri woyamba wa sipikala wa Nyumba ya Malamulo, a Victor Musowa, auza a Msaka kuti adzafotokozere nyumbayi za momwe ntchitoyi idayendera sabata yamawa, pamene adzidzapereka tsatanetsatane wa momwe ntchito ya maphunziro ikuyendera mdziko muno. Poyankhula ndi Times, a Msaka ati boma lionetsetsa kuti lamulo lagwira ntchito pa anthu onse omwe adachita katangale ndi ziphuphu pa ntchito yomanga sukuluzi. Boma lionetsetsa kuti aliyense amene anakhuzidwa ndi katangale alongosole zimene zinachitikazo, ayimbidwe mlandu, khoti ligamule kuti kodi munthuyo ndi wolakwa kapena iyayi. So sindinganeneretu pano kuti ndi ndani amene adapanga zimenezo. Ndikhulupirira kuti amene amakhuzidwa, makamaka Anti Corruption Bureau ndi maofesi ena, afufuza nkhanizi ndikuona kuti chinachitika ndi chani. Ntchito yomanga sukulu 250 adayikhazikitsa mchaka cha 2019 komanso 2020, pamene bungwe la USAID komanso PEPFAR ankathandizira kupereka ndalama za ntchitoyi, ndi cholinga chake chidali kuthana ndi mavuto omwe ophunzira m'madera akumidzi amakumana nawo kuti adzipeza maphunziro a sekondale. Bwalo la milandu ku Mzuzu lagamula kuti chisankho cha phungu wa Nyumba ya Malamulo mdera la Mzimba Hora chichitikenso. Bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti a Martha Ngwira a chipani cha Democratic Progressive, DPP, ndiwo adapambana pa chisankhocho, koma amene anayimira chipani cha Malawi Congress, a Henry Mumba, anakadandaula ku bwalo la milandu kamba ka zofooka zimene zinalipo powerengera mavoti. Sam Kalimira wadza ndi nkhani yonse. Oyimirira a Mumba ku bwalo la milandu, a Justin Dzonzi, anati a Mumba anadandaula ku bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC, komano anali odabwa kunena kuti bungweli lidapitirira ndi ganizo lowulutsa zotsatira lisanawunikire madandaulo omwe anaperekedwa. A Dzonzi anena kuti mwa zina iwo adauza bwalo la milandu kunena kuti anthu ena omwe amapikisana nawo ku derali apereka ndalama kwa anthu ndi cholinga chonena kuti anthuwo akawavotere. Popeka chigamulo, oweruza Aligowe anagwirizana ndi odandaula ponena kuti bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno likanayamba kaye launikira madandaulo omwe adaperekedwa asadalengeze zotsatira. Oyimira Ngwira ku bwalo la milandu a Christon Kambi anati achita apilu nkhaniyi. Poyankhula ndi Times, Amumba akuti ndi okondwa kuti chilungamo chadziwika pa nkhaniyi. Ineyo ndasangalala kwambiri chifukwa chonena kuti madandaulo amene ndinapereka ku MEC kuti aunike asanalengeze zotsatira za chisankho chakumzimba Hora kumene kuchaku, iwo a MEC wo sanazilabadire kwambiri. Anayankha koma sanayankhe zonse, zazikuluzikulu anangozisiya. Ndiye panopo tabweretsa ku khoti, akhoti aunikira kuti a MEC analakwa, akanena ati aziyang'ane bwinobwino zimenezo. So akhoti wanena kuti chisankho chimenecho chakhala nullified, chisankho chizachitikenso. Pachifukwa chimenechi ndili wokondwa ineyo m'malo mwa anthu kumzimba Hora, chifukwa anthuwo nawonso anali kudabwa ngati mmene ndimadabwera. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko muno la MEC sidayankhulepo pa nkhaniyi. Angwira ndi wachiwiri kwa nduna yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chikhalidwe cha anthu, komanso ndi wachiwiri kwa osungitsa mwambo ku chipani cha DPP mnyumba ya malamulo. Malawi Electoral Commission, MEC, yamaliza ntchito yopereka zipangizo zonse zimene zinagwiritsidwa ntchito pa chisankho chapitachi ku Nyumba ya Malamulo. Iyi ndi imodzi mwa ndondomeko zofunikira pomalizitsa zochitika za chisankho china chilichonse. Mwambo wopereka zipangizozi wachitikira ku nyumba yosunga katundu wa MEC mu mzinda wa Lilongwe. Dziko la Malawi lero lakhazikitsa sabata yolimbikitsa ntchito yothana ndi nkhanza kwa amayi ndi ana. Nduna yoona kuti palibe kusiyana pakagwiridwe ntchito ka amayi ndi abambo, a Mary Navicha, yakhazikitsa sabatayi kukhwisa mboma la Balaka. Mawu awo, a Navicha atsindika kufunika kuti mauthenga okhudza nkhani zokhudza nkhanza adzikhala mziyankhulo zimene Amalawi amamvetsa bwino. Nkhani ya chiyankhulo ikumakhalanso chinthu china chobetchera kuti mwina mauthenga asayende kufikira anthu oyenera. Zophunzitsa zambiri pa intaneti pomwepo zikumakhala kuti zikumakhala muchiyankhulo cha Chingerezi chimene mwina wina sangathe kumvetsetsa. Nde unduna wanga uonesetsanso kuti tionetsetse kuti mauthenga wonse amene akuperekedwa akhale mu zilankhulo zosiyanasiyana, si Chingerezi chokha. Kuli madera ena mdziko lino munthu samva ngakhale nkomwe Chichewa. Kuli madera ena amene amayankhula mwina Tonga, kuti mucheze nawo mchichewa simungamvane bwinobwino, komanso mwina English wina sangayimve. So tionesesa kuti mauthenga amenewa ayikidwe mu zilankhulo zosiyanasiyana: Tumbuka, Tonga, Lomwe, Yawo ndi ziyankhulo zina zomwe mtundu wonse wa Amalawi ukhale ndi mwayi olandira maphunziro komanso kudziwitsidwa ndi kuchenjezedwa chifukwa cha nkhanza zobwera pa intaneti. Mmawu ake, mkulu wa bungwe la Women's Legal Resources Center, WOLREC, Maggie Kathewera Banda, wati dziko la Malawi lili ndi malamulo abwino oteteza amayi ndi ana ku nkhanza, koma kuwakwaniritsa ndi kumene kuli vuto. Ya, nkhani ya National Action Plan on Combating GBV timapemphadi kwa anduna kuti ifulumire, chifukwa ndi ndondomeko imene itathandiza kuti nkhanza zithe. Bwanji? Pali chimodzi chimene takhala tikunena mmenemo kuti nkhani ya malamulo, tili malamulo abwino kwambiri, koma malamulo sagwira ntchito kwenikweni. Komanso tikukambamo zokuti anthu azindikire kuti nkhanza ndi chani, chimayambisa nkhanza ndi chani, zotsatira za nkhanza ndi chani, tingapange bwanji kuti nkhanza zithe. Ndeno action plan ikuonesa zinthu zimene ziyenera zigwiridwe komanso anthu amene akuyenera achitepo kanthu kuti nkhanza zithe. Yemwe anali wachiwiri kwa mkulu oyang'anira nyumba za boma, a Godfrey Arthur Jalale, waonekera ku bwalo la milandu. A Jalale akuyankha mlandu wokuba agalu ku nyumba yachifumu. Kalata za ku bwalo la milandu zikusonyeza kuti agaluwo adasowa pakati pa miyezi ya Septemba ndi Oktoba chaka chino. Wezi Gausi akufotokoza. Oyimira boma pa milandu a Felix Senzani anauza bwalo la milandu kuti a Jalale akhalebe m'manja mwa apolisi kuti iwo amalize kafukufuku wawo. Iwo anauza bwalolo kunena kuti kuwatulutsa a Jalale kusokoneza kafukufuku wawo amene iwo akuchita. Komabe woyimira mlandu a Jalale, a Khwima Mchizi, anatsutsa za ganizolo ponena kuti iwo amafuna a Jalale kuti awatulutse pa belo. Ine ndimapempha kuti atulutsidwe kuti khoti likhoza kuyikapo mfundo zimene timazitchula kuti belo olokungowatulutsa. So mfundo yathu yayikulu ndionena kuti munthu ali wina aliyense akamangidwa ali ndi ufulu woti atulutsidwe pa atulutsidwe kapa pakhala mfundo kasi pakhala mfundo, koma ufulu umakhalapo. So choyambira ndi chimenecho. Komano aboma akafuna kuti munthu chamusungebe, akuyenera kupereka zifukwa zokwanira zoti azimusunga. Kaya azinena kuti akupanga ma investigations, kafukufuku, akuyenera kupereka zifukwa zokukhoti ndipo khoti lipange chiganizo. Popereka chigamulo chawo, a magistrate Abotha ati mlanduwo upitirire Lachitatu mamawa pamene iwo azapereke chigamulo chawo pa nkhani yokhudza belo. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tipitirize nkhanizi zikangotha izi. Popitiriza nkhani zathu, mu mzinda wa Blantyre bwalo lalikulu layimitsa mlandu umene sukulu ya Kalibu Academy ikufuna kuti iyimitse msikiti wina kuchileka mu mzindawu. Sukuluyi pamodzi ndi mkulu wina Ascopesola akudandaula kuti mwazini pa msikitiwu amawasokosera. Mkuluyi ndi sukuluyi adalembera bwaloli posakondwa ndi mwazini amene ali pa msikiti wa Kachanga. Isaac Salima wadza nzambiri mu lipoti ili. Allahu akbar, Allahu akbar. Uyu ndi mwazini amene amayitana Asilamu kuti akapemphere. Kuyitanaku kumachitika nthawi zonse pamene Asilamu akuyenera kukapemphera, koma izi sizidakomere munthu wina Apesola komanso sukulu ya Kalibu Academy. Pakadali pano sukulu yati kumakhuzidwa ndi mwazini amene amayitanidwa pa mzikiti wa Kachanga kuchilekaku, ponena kuti akumasokoneza maphunziro komanso kusokoneza ufulu wa anthu ena wachipembedzo. Pakadali pano mbali ziwiri zidalembera bwalo la milandu kuti liletse mzikitiwu pomachita izi. Nkhaniyi amayembekezeka kuyimva Lachiwiri, koma iyimisakayi pamene mbali imene idakamang'ala yati kufuna kuonjezeranso mbali ina yokhuzidwa pa nkhaniyi. Amene akuyimira mzikiti wa Kachanga, a Morris Mbaya, adati nawonso akufuna kuti awunikire bwino kalata za milanduyi asadayankhepo. Mmene mukudziwira kuti inali injunction kuti ya inter party, kuti jaji amafuna amve mbali zonse, nde ife atipeza dzulo, amene asumira atipeza dzulo chama 5 o'clock. So taona njanzeru kuti bwani tipange adjournment kuti tikawerenge komanso tayankha anzathuwa mwachifatse, because nkhani yatipeza dzulo, ndiye pano patibe clear picture ya nkhani. Mlandu umene akumva ndi kugamula milandu a Mike Tembo ukuyembekezeka kudzalowa m'bwalo la milandu pakatha masiku 7. Faizan Global Relief Foundation yapereka thandizo la chakudya kwa anthu pafupifupi 1500 mboma la Mangochi. Thandizoli, lomwe ndi ufa komanso ndalama zokwana pafupifupi 20 million kwacha. Akuluakulu a bungweri ati apereka thandizoli mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika atalengeza vuto la njala m'maboma onse a mdziko muno. Gift Sitima walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Sam Banda Jr. Poyankhula pa bwalo la sukulu ya Makawa, nduna ya zaulimi Mayi Rosa Mbilizi, yemwenso ndi phungu wa derali, anayamikira thandizoli ponena kuti anthu sadakolole mokwanira. Ine chimene ndinganene, ndikungothokoza ku FGRF pa chimene achitachi. Ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa President atalengeza kuti ku Malawi kuno kuli njala, iwowa sanachedwe kubwera kuzatithandiza. Andi chithandizo ichichi apapa ndikoti akupanga kuno, koma akuchita cover madera ambiri. Akuperekanso zinthu ngati mabedi kuchipatala, zimene zili zinthu zochititsa chidwi. Vuto losowa chakudya ndi lalikulu kwambiri. Kufika President kulengeza ku dziko kuti kuli njala, chimakhala chinthu choti ndi chachikulu. Monga mukudziwa, anthu almost 4 million ndi amene akhuzika kwambiri ndi kusowa chakudya. A Ibrahim Omar Ndi mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe la FGRF. Ife tafika pa ground lero ku pempho ya President Peter Arthur Mutharika ya dziko ya Malawi kunena ka anthu akugona ndi njala. Ife ngati bungwe ya FGRF ife damva dadandaura because sikufuna anthu wina aliyonse mu Malawi azigona ndi njala. Ife bungwe yathu imakhala active throughout the whole year kufika madera yosiyanasiyana. Ndipo a Ali Isa ndi mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli. Wapanga zimezi ni Mulungu, wapanga si munthu wamba iyayi. Mulunguso awapase mwayi, awathandize anthu amenewa. Bungwe la FGRF likuyembekezeka kufikira anthu pafupifupi 20,000 ndi thandizo la chakudya miyezi 6 ikubwerayi. Kazembe wa dziko la India Amararam Gujar walimbikitsa Malawi kutengapo mwayi wa maphunziro aulere pansi pa Indian Technical and Economic Cooperation. A Gujar ati dziko la Malawi linapatsidwa malo a anthu okwana 150, koma kufikira pano anthu 50 ndi omwewo amene alembetsa. Tili zambiri mu nkhani pa ripoti ili. A Gujar anachenjeza kunena kuti ngati anthu mdziko muno apitirire kukhala ochepa kulemba kalata zopempha maphunziro mdziko la India, ndiye kuti chiwerengerochi kutsogoloku chitha kuzatsika. Anayankhula izi mu mzinda wa Mzuzu pa tsiku lokondwerera maphunziro anthu akunja mdziko la India. Mwambo wa chikondwererowu umachitika chaka chilichonse mwezi wa Seputembala, pomwe anthu aku India amakumbukira chiyambi chomachita maphunziro ndi anthu akunja mchaka 1964. A Gujar kenaka anapempha wachiwiri kwa chancellor wa University ya Mzuzu, akuluakulu a polisi komanso ntchito mboma ndi ena omwe anabwera kumwambowu kunena kuti atengere mwayi omapanga apply maphunziro mdziko la India. So far we have utilized only Pakadali pano 50 slots. ndi anthu okwanira 50 okha amene aonetsa chidwi, koma izi sizikupereka chilimbikitso ayi, chifukwa pakufunika anthu okwanira 100. Chuma cha boma mdziko la India chifika kumapeto mwezi wa Marichi. Tikanali ndi miyezi yokwanira 4 kuti anthu apitirize kuonetsa chidwi chawo, ndipo ndi pempho langa kwa Malawi wonse kuti agwiritse ntchito mwayiwo kuti akathe kupeza maphunziro mdziko la India. I want them to maximum utilize this slot. Mfumu ya mzinda wa Mzuzu, Achiyembekezo Moses, apempha achinyamata kunena kuti atenge ichi ngati chinthu cha mwayi kwa iwo kuti akapeze maphunziro awo mdziko la India. Ndingofuna ndalimbikitsa achinyamata amene angathe kufuna ndithu kupanga nomwe amenewo kuti afufuze kuti akuyeneka kuyenda bwanji, ndi cholinga chakuti achinyamata ophunzira zimenezi achuluke mmudzi muno, 'cause akupanga maphunziro osiyanasiyana, zitha kutichitira bwino kuti tokhala ndi anthu ophunzira town mwathu muno. Pamwambo wa chikondwererowu, ophunzira kale omwe adakaphunzira mdziko la India anakambirana ndi kuonetsa zomwe akhala akuphunzira mdzikoli. Amalawi opitirira 1000 akhala akupindula ndi pulogalamu ya ITEC chiyambire dziko la Malawi kupindula. Bungwe lolimbikitsa atsikana pa maphunziro la Camfed lati atsikana ambiri akadasiyirabe sukulu pa njira. Wapampando wa bungweli, McKnight Kalanda, wanena izi pa msonkhano waukulu wapachaka wa bungweli mu mzinda wa Blantyre. Akalanda ati maukwati a ana ndi chimodzi mwa zinthu zimene zikukolezera vutoli. Zambiri kuchokera kwa a McKnight Kalanda. Pali nkhani zingapo. Nkhani yayikulu imene ineyo imandikhudza kwambiri ndi nkhani yoti asungwana athu timapatsa pafupi china chilichonse chofunikira kuti munthu chinthandize kuti sukulu yake ikhale yofewa, ndiyo mapeza kuti msungwana waisiya, mwina watenga mimba, kapena mwina wakwatiwa, kapenanso mwina waisiya chifukwa choti ali ndi udindo wakulu wa pakhomo pa makolo ake. Ndiye izichi ndi chinthu chimodzi chofunika kuti pamene tikupitiriza kugwira ntchito ndi asungwana ndi makolo m'masukulumu, tione kuti kodi vuto ilili tikhoza kuthana nalo bwanji, kuti mwana asasiye sukulu panjira, chifukwa simudziwa kuti amene wasiya sukulu panjira akanakhala ndani akanamaliza sukulu yake. Ndiye sibwino kuti anawo azisiya sukulu. Mkulu oyang'anira maphunziro a sekondale Ruth Samati Kambali akufotokoza mmene boma lidzigwirira ntchito ndi mabungwe monga Camfed pamene boma lakhazikitsa maphunziro aulere. Boma lachotsa ndalama imeneyo kuti ana a sukulu akamapita ku sukulu azingopita, asamapereke ndalama ija timaitcha kuti school development fund. Kwa ifeyo ndi chinthu chachikulu chimene boma lachita, ndiye timangowapanga encourage ma partners athu ngati Camfed kuti ndalama imene ijayo imene amapereka fees ija atha kumathandiza ana ambiri pa zina zimene angafune zingayenereze kuti akhale ku sukulu kuja, chifukwa kungochotsa school fees yokha sindiye kuti pakwana. Pali zinthu zina zimene mwana amafunika kuti apite ku sukulu, so timapanga encourage kuti izizi ikhalanso mwayi woti ana ena amene samakhala nawo mu support kapena mu bursary ya ma partners athuwa atha kubwera. Mwina tikhoza kuonjezera chiwerengero mwina times 2 chifukwa cha fees zina zimene boma lanena kuti zichokepo, zisakhalepo kuyambira January tikamayamba sukulu. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Popitiriza ndi nkhani zathu, asilikali a Malawi Defence Force pamodzi ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe akondwerera ntchito imene asilikali amagwira. Poonetsetsa kukondwa kwawo, asilikaliwa ndi akuluakulu ku khonsoloyi anachita perete kuyambira pa Lilongwe Town Hall kudutsa mu msewu wa Saulos Klaus Chilima kukathera ku ofesi ya khonsoloyi. Pereteyu, yemwe amasonyeza ufulu wa mzinda wa Lilongwe, ndi mwambo olemekeza asilikali ankhondo pozindikira kudzipereka pa ntchito yawo. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe, a Peter Alex Banda, anati mwambowu ndi ofunika posunga mbiri komanso umodzi wa asilikaliwa ndi nzika za mzinda wa Lilongwe. Mwambo umene ndi ofunikira chifukwa chonena kuti zikuonetsera kuti ifeyo ndi Malawi Defence Force tili pa ubale wabwino na ndi Lilongwe City ndi yotetezeka ndi a Malawi Defence Force. Mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya chisilikaliyi, a Lieutenant Colonel Jimmy Njewa, anati peleteyu akusonyeza kupezeka kwawo kopitilira pofuna kuteteza nzika za mzinda wa Lilongwe. Chimene chichi ndi chilimbikitso kuti tili limodzi, tiziyendera limodzi, so tikamayenda chonchi anthu azidziwa ndi kulimbikitsa ubale umenewo. Malinga ndi nthambi ziwirizi, mwambo wa peleteyu uzichitika chaka chilichonse pofuna kuthandiza nzika kukhalanso ndi chikhulupiriro mwa nthambi ya asilikali ankhondo. Pamenepanso ndiye pamapeto pa nkhani zathu, koma tisadasiyane bwanji tionenso mitu yake. Zipani za Democratic Progressive DPP ndi Malawi Congress Party MCP zikupitiriza kulozana zala pa mavuto amene dziko la Malawi likukumana nawo. Bwalo la milandu lagamula kuti chisankho cha phungu wa ku nyumba ya malamulo mdera la Mzimba Hora chichitikenso. Ndipo mu nkhani zina, Malawi Electoral Commission MEC yamaliza ntchito yopereka zipangizo zonse za chisankho chapitachi ku nyumba ya malamulo. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri kudzera pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Munali ndine Dave Kadama, madzulo opambana.